bono amagenderero go binga kumuranja abantu bamintu tubakorera maya amagenderero ebe kinyagitari ebe kipara kito ebe kipasa rigocha semore mwantire gaki tubwatanane pamoja mwantire tubwatanane nale kubaliere iranga inje pamoja na mokonyona kiagara mwarosire gaki ekeronde machoge mwange nyota ga umaite miningi ai enyimbe ye mwanga neli buna Moses atebeti buna Nyasaye nyenyi enyimbe ye ekeronde machoga na nyimukiriga onde nari na ndoratu bwe gaki onde naro tadatu bwe kana mukinyi mena mune na imukiye nyimbe ye kinderiro balito lya machoge onde naro ratu bwe na matebiga machogu na tebia matiangi tadio manyari bali umubeka litako byeria wate lakini takitu kuira niyo koboka asetura banyari bali none nubo sigari kulika igana ligete atotiga naba gushito tuaro marembe ubuchuma moshi ngo tebege ntekemo inga tago toretero mwane ke bago ku Nairobi ali atagutiringa bagushi tago toretero mwane ke bago abagushi batagoitarania manyinga none ndera mangana nyibweta bangire marana mangana makongu ga kinto tagete mugushi tuitarania manyinga nto tagete matiange tuwa matebingonya kubwata masikania make abakenya bakoire gusaba gushi wiki obwatene yamoyo kabune minister ya internal security tari wiki yamo tari wiki yamo bwate umanyire gotarere igakabegete kambinyari bali akagete nganasa byo manyari bali nawo ntoro manyari bali no muri ryale umamachoga no muri ryale na kondo mugushye myaka 10 igabegete wa magenderero ebara iroke yane nyari bali agatenini yabwerete kubikwera mi asenye ntunga igo yanse to na William Samoei Ruto abashigisi bari gote wete bali kusina bagushi one krate nina konyo mugushi ga kitoko bolinga matiania totigane abagushi nto iboiria basata gushia abasata nto iboiria onago torwano muna machogwa torwa onago toru muna mangia torwa umusato itako kandaria tutigane akia Mungu natebeti abantu nona bebibago kabatebige nteke monga macho urutera mani mwaka 73 kutokurwana nekinsara banyakurwana una macho baka kutokurwana mwana mintaga kweyo bosonga gakwa banyakurwana na masasi una macho warwane karari wajia kumuranche mbakore cheche bamanyanga basate gutukire tano marembe tuganetira kinu gusinto koreteki ono batwalire bagutara igabirwete ngamboka machogunto iyo mtu akore gasia serikali chinguru mtu akirora batige bosensi bolia kubugolie tebago abantu baminto kumuranche nabatebire ntekamo Tareti santo tuko wakaruwe chacha mwantunde ebibage bigo tebanga nkora tabiri chingorongo ora tabiri bibago akia Mungu wataona aba matoko mwanjire muri chikura akia aba machoga mwanjire tukatia bamura aba isimbata kututia sara koruga ali kuna bwangu kwa narora amoshi akarete bibago galia Kenya mwanjire bibago biru ngayo bigo tatasaga mubeka bamurekerege tuonya ari bari nkobe kande naende nateba ikinguru cyo manene matiangi nate nabatigari baye mbago tunyara none abashigari mbaru cyasa serikali yakagenda mbaru kinga matiangi ngagukia mbaru cyo mwana ndo koreta propaganda utara kora kende agachabone kangaine ringa kwa gatara nyagitari milioni 120 na atireta asepate diye bilioni 30 mwaka ya Ministry of Health na akonya matogo mwana ko hususan machache na akonya ukonya gutara no musacho ndena na watu musacho
nakonya kumurante twatebire nga gushinda omulembe tutagete talibo Matiang'i n'abantu bari batusike mwantirebo uru nkakogenda taretisha onyokora yara mayena akora onyokora ibitegete akora tatutigire teni ya bilioni trilioni 10 abakenya tukuja wakana intubono nturi kumubori kenda agende nkatimo Matiang'i takorera timo kusikenda kia Mungu agende nkatimo ke na akora kende Matiang'i agende nkatimo ke tatu inyuri na akora ibikori tabuta abana baba kusi na abeka abana kigashi agende nkatimo ke ntutagiti kumuyibona ende atutige na mashikani kimwantire motagara umwana minto migoshi mwantire mwe sauti ya bogetutu mwantire ngake murankore ndaturiki kura mwantire ngamangi tibuwa naenda abantu ba minto mbatebi makore bunanyari bari yakorire ntori kubwati mangana pati mangi nkware ngo tumamoshi nkwaroche igo batebanga ondogo pinga macho waso bugabana barobwo onya kware ngapati ende yonse inka bago koira inga no be pati okwa batuko iba watora ke bageke gosonde none mbali bare epati ya ODM tuko baibago wa igo tubwate rugeye kina ino none abana ba minto bare byama binde imware gwanchase keroeke kiobogabana no boseneta tukwane rugeyemo obe chamo le kiagere chama nesani okolire ndagara kuliore sani esani kuliore kosine ndagara okolia mwanto mwana minto ntobwati amangane pati kiruto ngantu anchere mwantiro mwana ito migoshi abakwani mwantira abakwani naende ntunto bakore gashi amashikani ntogo kurwana segi tingo jikomurwani style ya rwani oyo no muntu bwa mashikani mu wakiri tokore gashi ngi karibu wakiri